Mi ta kombersando ku e e hendenan di Indirect ku ta kompañando nos awe den den studio. Algun siman atras nos a kombersá ku nan kaba den programa. Nan a konta nos di nan ideanan pa e aña aki pa loke ta músika. Anto awe nan tin otro kanshon ku nan ta bai presentá serka nos den programa. Mi tin Glembert, mi tin Robby i mi tin tambe kompañando nos awe. Lami kuminsá. Glembert, bon dia, bon bini den e programa. Bon tarde, bon tarde. Kon ta bai Layo? Kon ta bai oyentenan? Kon ta bai suave? Suave, suave. Danki pa join nos awe. Robby, bon dia pa bo tambe. Sa, bon dia, bon dia Layo. Kon bai? Bon, bon, hopi bon. Mi tin e brother aki ku su t-shirt. Mi tin kuenta di nada. Mi tin lei ku nada. Lei ku nada. Awe ta djabièrnè no. Mester nos mester un tiki mas aktivo. Komportá bo ruman, komportá bo ruman. Si, si, bon mucha, bon mucha. Nos a mira ku boso tin un kanshon nobo den boso estilo. Kontami un poko di e idea aki. Wel, e idea aki a bin bin un dia nos ta na cas sinta, nos a gewoon ami cu Fai tira, nos a bin cu un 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 dis, Fai a saca un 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 lyrics na e man, mi no lei cu nada Robby. Ok, ok. Y ora mi a bisa, wel, ban pone un co, e coi ta sona bon, ban haci un co, mi tin lei dje nan idea bin, anto ora dje nan. Nos a yama Gamby, Gamby bin duna su lyrics, nos a pone su lyrics tur, nos tur a traha un koe, anto esaki ta e bon. E resultado, hopi bon. Ke men ku e asina tur kos a nase i i den un par di tempu boso a hinka tur kos den otro. Korekto, korekto. Asina nos a hinka nan den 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 menos di dos. Normalmente tambe ta esun ku ta bin ki idea nan. Ok, ok. Nan ta traha e refrein pa nan, pero e biaha aki esaki ta production di nan dos. Di nan dos, ok, ok. Abo ta cumpli cu ley anto, nan ta cumpli cu ley. Wanneer wanneer bo wak e video no, e cantica ta bay over di nan ke secuestra mi hiba mi sali. Ah, ok. Nunca Nunca ban pone asina, nunca e no mag di sali. Ah, t'esey ta cu ke men. Awor nos ta bay hiba gem. En bo sa daña homber anto. Ke men ta un homber di cas, ke men bo sa. Nos ta bay secuestra hib'e lag'e sali. Suso. Suso, ah, nos Señora keda cas. Señora keda cas, nos tres a bai koe trip. Ora e señora ta manda mi laba koe kibra, laba pan. Bien, bo ta, bo ta un homber cumplidó anto. Na bin daña bo. Na bin daña bo. E ta cumplidó y piscadó. Gaki, gaki. Bo, boso promé clip, boso promé cancion tabata bai riba piscamento, kesenan. Awor ki ta un otro, otro vibe di cantica. Otro vibe di cantica. Correcto, e ta bini mustra e dife, e. E diferente style ku nos por bin, mene e kantika nos a lansa prome famia, mene ta mas mene gospel, sa ku tiki mas loko, esa e style di Aruba, e Arubianonan loko ku sa. Claro, claro, bo sa bini otro vibe e biaha. Krioyo, krioyo. Krioyo. Pero souiso e otro vibe di gospel reggae, nos tin varios kantika tambe ku ta bay sali asina, kantikanan positivo zuiver. Ok, super, well ban skucha i mira e video clip awe. Pa prome bia nos tambe ta bay mirele awe den programa tende si ke ta e ta hopi kandela hopi kayente mi ta No e ta bon mucho e ta bon mucho no e ta bon mucho mi haña mi den problema ruman shona mi ta bay presenta bo di bia e video clip y e cancion nobo awe den programa e ta zona asina aki mi ta invita bo scuche y mire n'e momentonan ta den. Esa no los platos. Y cuando termine de lavar la ropa también. Ok, ok, mami. Tranquila. Wey, unda nos ta vai? Mi sa, mi sa, ruman. Ayera mi tanta riba un trip. Lo, ami tambe swa. Wey, pero bo no a topa ku Gem ayera? Hesu, Gem ta perdí. Gem ta perdí, swa. Mi tin lei ku nada, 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 mi tin lei ku nada. Mi direct na pupa drama. Mi tin lei ku nada, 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 mi tin lei ku nada. Mi direct na kibra kaya. Mi no sa, alki ta maltentá, tur tira, waya bai kansa, kla pa aktivá, kia pasahera, rewind pa mi wak. Vrum vrum, asina mucha dushi ku su kurpa bum bum, bate ku se dushi pa mi keda zum zum. Kon bo ta move, asina mi gust'é, parti bai abou, step riba dje. Mami bon sexy bo ta, kurpa bon. amanece Cabito un tiki tipsy cu a Vilma pare Ayer riba trema topa Jami cu su amiga Nos a pasa dushi na su bisiña Full trip, road trip pasando bandera shi Nos a downshift, cumpra dos balashi y sigui riba e bon trip E mucha cu su amiga invitami pa mi skinny dip Ma bisele mi ta clape No worry bo mag likite Awe nochi nos ta amanece Ami cu bo y bo amiga tambe. Aruba, esey ta e tema, e tema nobo. Bo a mira e videoclip tambe di Indirect cu ta lansa cancion nobo awe. Nan ta lansele, nan a lans'e un rato pasai riba Nan plataforma social awe nan ta lansele pa nos hendenan por mira y scucha. Min tin ley cu nada. Ta asina ki bo seña bon bini na weekend tambe. Conta nos un poco pa e grabacion aso. Mi ta mira boso usa diferente lugar e tin diferente imagennan den e video aki. Wel wel e grabacion a bay bon. Ya nos a nos ta nos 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 a graba na na Parke Arawa. Danki na bo mesun persona cu a a haña esey pa nos. Ya, nos a graba na Arashi, Ok, nos a ok. na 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 banda di Natural Bridge, Ok, ok. nos nos a Gold Mine. Gold Mine tambe ta mira, Tur ok. lugar pa nos pa nos por a graba anto bra. Ya. Nos mes a direct hasi tur kos. Ken boso mes a hinka tur kos den otro, ya, ya, ya. Robbie a hasi tur e parti di organize. Ok. Pa buska tur e hendenan pa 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 Ya, pa. modelonan tambe, mi ta wak modelonan tambe, Mire, ok. goyo no ta nada fácil. No, no, so Hopi stress. E ta hopi, hopi, ora bo tin hopi hende involucra ta hopi con, hopi detaye, no? Detaye, enton hendenan no ta bin, hende ta yega laat, hende ta bin. Hende kere ta wega. Nos a firma e video basicamente di patras be dilanti. Ok, ok, ok. Hopi hende no ta imagina, no? Ora nan wak un video por ahí tres minuut, cuatro minuut, nan no sa cuanto trabou tin su tras, no? Ta hopi trabou. Si, si nos tin cu, si nos tin cu compara un produccion di un cantica, un videoclip, cual ta pesa mas? Cual ta mas trabou? E videoclip. E videoclip, no? So mane e cancion, e parti musical, boso nan, bo sa, boso a dedica na dje, pero e nan bo sigu depende riba otro, hopi otro hende. E parti musical nos tin mas cu dies aña, que mester ta bay mas facil. Video ta tok considera nobo, no? E ta algo nobo pa nos, no? E ta algo nobo, anto sa, awor cu nos ta. Nos ta keda pusha, pusha, nos mes un conan. Ya, ya, hopi. Pero e ta bayendo bon, si, nos ta hayando bon reaccion. Ya. Awor pa eso ke mirele boso dinero riba boso plataformanan, Sigur, sigur. Facebook, Nan por, etcetera. nan por Ok. subi riba em, riba nos Facebook, Ok. Indirect Aruba. Ok. Bo por subi riba kada un di nos nos Facebook tambe, kual ta Indie Indie Gam, Ok. Glam op Slip. Ok. Bo ta haña Indify. Indirect cual Ok. ta mi mes Robbie anto bra riba e Spotify nan. Si, Apple Music, Ja. tur e plataformanan ku tin. Tambe por hayel, Nos tambe stay, por nos hayel. stay. Indirect ei back. Indirect ei back. Bo bosonan lo ta on tambe ora kosnan drecha pa toka den publico tur esei lo ta posibel tambe Sigur, serka sigur bosonan? ku Ok. si no anto bra nos tin un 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 ko pending ainda gewoon ya Ok. mi no kier bisa echt pasobra e no e nan no a saka e flyers nada Ok, ainda. ok. Nos hay un Nos gig tin caba. nos tin un gig. E ta bai ta aki dos siman ni, pero nos Ok, lo laga great, sa ki great, dia great. exacto Hopi ta. bon. 18 mart. 18 mart. 18 mart, ok. Bo sa kla pa subi kaya atrobe den publico. Correcto. Ja. Duro, tren duro. Nos ta train ke live band ke men. Ja, ja, ja. Nos ta bai. Nos ta bien completo. Si, nos ta bai ta diferente, pasobra nos tin hopi Hopi diferente. sorpresa. Diferente tipo, nos tin diferente genre ku nos ta kanta ke men. Ja. E ta bai ta bon, e ta bai E ta bai ta bon, hopi bon. Contento den esei. Well, mi ta agradeci bosonan pa join nos un rato awe den programa. Tur kos bon y hopi éxito pa e fin di siman ke. Danki, danki. Ya, nos kier a manda danki tambe na tur e hendenan ku a yuda nos den e videoclip ki, kual ta, ya, Giancarlo Espinal di AGW Tours. Nos kier a bisa danki, nos kier a bisa Oriana, tur e mucha muhénan ku a bin ku nele. Layo tambe, Parke Arawa, Anthony Lacle pa jet ski. Boso mester sa ta hopi bo ta lubida Oswin, Jeff pa e grabashon, Oswin en Xain nan tur nan tur sa ku nos tin nan di kurason tur e hendenan ku sa ku nan a traha ku nos nos ta hopi pa kòrda boso mester sa nos kabes ta yen nos tin mas konan pendiente biniendo ke men. Pero nos ta hopi agradesido ku tur e hende ku duna nos un man hopi thanks bless bo mester sa. Danki. Boso a lubida riba un hende, boso a lubida riba e kasá di hòmber aki. Ah, bera. Mi kasá tambe. Danki mami, danki pa laga mi. Despues kuantu dia, despues kuantu dia hòmber yega kas bèk? Despues kuantu dia hòmber yega kas bèk? Boso a mand'é kas bèk? Un dia so? Ah, ta kos di un dia, kos di un rato. Kos ta un sundrato, un sundra kla. Un sundra, dos dia pa mi. Shout out pa mi, pa mi, pa mi señora na kas tambe. Lucia Kelly, mi sa hopi pasenshi ku mi, mi sa kon aki no ta fásil, no ta fásil pa bo ta un pareha di un hende ku ta den Sí, sí, sí. Mas ora bo tin bròdernan ku ta sekuestrá bo. Bon fin di siman tur kos bon. Éxito, éxito. Aruba esei tabata e Indirect ku a join nos awe un rato den programa.